Hnub no tshav ntuj kub kawg li os, peb yuav mus ev taws puag pem no na nej puas pom. Pliag mus txog pem hav taws ces kuv mam thaij rau nej saib na. Zaum no mus txog pem hav zoov. Nce toj tshaj plaws. Mus no rau nrad ces mus txiav taws xwb. Tsheb ntau tshaj plaws. Txog siav dhau, tshav ntuj kub kub thiab. Los txog hauv hav zoov mas liaj ntxiag. Tab sis ntshe ib chim los ntshe nce toj dhau thiab ev taws ntshe los tsis tau. Tsev, txaus ntshai dhau, ib tsis cuag tsaus nyias lawm. Lawv nej sia txiv qaub no mas ntau tshaj plaws li os. Tab tom lub sij hawm yus muaj me nyuam no mas qab tshaj. Ntau tiag tiag li nej ntsia, tej niag tsham li no xwb. Ub, siab ntau dhau ua nws. Khuv xim tsis nqa ntsev tuaj thiab, peb los mam de mus tsev noj. Zoo no tsis tau liab na, liab mas tsis qab kawg li. Ua yus, nej puas pom tej cov zoo li no, tej cov saum tej ub ntau tshaj plaws. Kuv niag kwv, kuv ob niag kwv. Nej ntsia seb, qaub thiab qab kawg li os lawm. Hav zoov loj kawg nkaus, nej puas hnov me nas me noog quaj zom zaws xwb os. Ib zaug no ces kuv nrhiav tau tus taws no na, tus taws no qhuav kawg li os. Txiav taws, tsis muaj ib tug nrog kuv thaij ces kuv thaij kuv xwb na. Me nas me noog quaj zom zaws li os lawm. Kho siab tshaj plaws li na. Yog tias yus tus hlub nyob thiab ces ntshe twb tsis kho kho siab npaum no thiab. Muaj leej twg txiav taws hav zoov loj cuag no, saib tib tug ntoo mas loj tshaj plaws li na. Peb tuaj txiav taws mas cas tuaj deb luaj, hav zoov mas loj li loj na. Xyov nram no puas yuav muaj taws nyob qhov twg li thiab. Khaws tau taws puv na, saib khaws ib co taws ua dog dig no xwb. Zaum no ntim tau ces tseem seem ob peb tus no, es tsis tag vim tias hnyav hnyav li. Es mus tsev xwb na, xyov niam lawv mus dab twg tag. Ib zaug no los de zaub npua na. Zaub npua mas ntau tshaj plaws. Lawv lub neej toj siab mas me nas me noog quaj zom zaws xwb. Nej puas kho siab thiab lawv kho siab zim xwb. No yog Hmoob dub cov hav haws. Nej puas paub haws haws zoo li no? Nej ntsia.